ꯅꯤꯡꯊꯝꯊꯥꯒꯤ ꯁꯟꯙ꯭ꯌꯥꯅꯤ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯃꯌꯥꯗ ꯍꯧꯕ ꯄꯨꯡꯂꯕ ꯕꯣꯀꯨꯜ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗ ꯆꯣꯉꯥ ꯃꯄꯩꯅ ꯂꯦꯛꯐꯝ ꯃꯨꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯇꯠꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯈꯠꯅꯔꯤ ꯌꯦꯡꯅ ꯌꯦꯡꯅ ꯅꯤꯡꯊꯝꯊꯥ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯕꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯅꯦꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯨꯝ ꯂꯣꯟꯅꯕꯒꯤ ꯍꯨꯏ ꯑꯃꯈꯛ ꯑꯇꯠꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯊꯥꯔꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯈꯣꯡꯂꯤ ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯕꯁꯨ ꯇꯥꯔꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯘꯔꯤꯒꯤ ꯇꯤꯛ ꯇꯤꯛ ꯂꯥꯎꯕ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨꯅ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯆꯤꯛꯄꯒꯤ ꯁꯥꯈꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯨꯈꯠꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥ ꯃꯆꯥꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯎꯄ꯭ꯔꯥꯛꯅ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯒꯨꯝ ꯍꯤꯛꯅ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯅꯦꯝꯁꯤ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯒꯦ ꯍꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯊꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤꯅ ꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯣꯜꯂꯝꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯄꯥꯜꯗꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯎꯄꯨꯅꯆꯤꯡꯕ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯊꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯞꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯊꯥ ꯃꯆꯥꯁꯨ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯄꯤ ꯇꯩꯊꯣꯛꯏ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯄꯥꯈꯪꯗꯨ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯈꯔꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯎꯔꯦ ꯏꯕꯣꯆꯥꯎꯕ ꯊꯣꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯇꯥꯏ ꯀꯩꯗꯧꯉꯩ ꯊꯣꯔꯛꯀꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯄꯔꯤꯖꯥꯠꯅ ꯍꯥꯏꯗꯕꯅꯤꯅ ꯈꯪꯗꯦ ꯊꯥ ꯃꯆꯥ ꯄꯔꯤꯖꯥꯠ ꯕꯥꯕꯨꯒꯤ ꯆꯍꯤ 19 ꯁꯨꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤꯅꯤ ꯆꯍꯤ 3-4 ꯁꯨꯔꯦ ꯄꯔꯤꯖꯥꯠꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯜꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒ ꯊꯅꯝꯂꯒ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯄꯔꯤꯖꯥꯠ ꯕꯥꯕꯨ ꯂꯧꯔꯨꯡꯁꯪꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯤ ꯕꯥꯕꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯕꯥꯕꯨꯒꯤ ꯂꯦꯡ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯇꯥꯏ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯪꯅꯕ ꯃꯃꯥꯡ ꯁꯪꯒꯣꯏ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎ ꯀꯥ ꯃꯉꯥ ꯐꯧꯒꯩꯅꯆꯤꯡꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯟꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯩꯇꯉꯩꯗꯒꯤ ꯃꯆꯟ ꯂꯩꯔꯦꯟ ꯁꯤꯖꯅ ꯌꯨꯝ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯆꯍꯤ 9 ꯁꯨꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯄꯔꯤꯖꯥꯠꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯉꯥꯡ ꯌꯣꯛꯄꯤꯅꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯍꯤ 50 ꯍꯦꯜꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯈꯦꯂꯩ ꯃꯥꯟꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯌꯣꯛꯄꯗ ꯃꯆꯜꯕꯨ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯅ ꯈꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯃꯩꯁꯥꯛꯅ ꯀꯥꯏꯔꯕ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨ ꯊꯥ ꯃꯆꯥꯅ ꯇꯥꯏꯁꯤꯟꯕꯗ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯪꯈꯤꯗꯦ ꯅꯣꯡꯃ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯑꯅꯥꯕ ꯐꯔꯛꯄꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯃꯃꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯃ ꯂꯣꯟꯅ ꯃꯣꯏꯕꯨꯡꯒꯤ ꯈꯨꯖꯤ ꯊꯥꯎ ꯃꯅꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯆꯤꯡꯕ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯊꯥ ꯃꯆꯥꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯁꯤꯡꯖꯤꯜꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯆꯍꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯊꯥꯕꯂꯩꯒꯨꯝꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯋꯥ ꯂꯥꯎꯅ ꯃꯅꯝꯅ ꯃꯤ ꯁꯨꯝꯍꯠꯂꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯀꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯃꯅꯝꯅ ꯊꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯔꯁꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯁꯨꯝꯍꯠꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯊꯥ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯍꯥꯏꯊꯔꯛꯄꯅ ꯏꯁꯤꯡꯃꯨꯛ ꯃꯃꯜ ꯂꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯥꯟꯅꯕꯗꯤ ꯂꯩꯕ ꯃꯃꯜꯗꯤ ꯍꯣꯡꯕ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯔꯤꯖꯥꯠ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯦ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯊꯕꯛ ꯀꯥꯒꯗꯧꯕꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ ꯇꯟꯅ ꯊꯧꯔꯥꯅꯤ ꯍꯦꯅꯧ ꯈꯣꯏꯒꯤꯗ ꯇꯥꯁ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯆꯠꯈꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅ ꯍꯜꯂꯛꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯗꯅ ꯇꯨꯝꯈꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯊꯥ ꯃꯆꯥꯅ ꯀꯤꯅ ꯀꯦꯊꯣꯛꯆꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯆꯩꯕꯒ ꯊꯥꯡꯕꯒ ꯕꯥꯕꯨꯅꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯞꯂꯦ ꯄꯔꯤꯖꯥꯠ ꯁꯥꯎꯔꯞ ꯇꯧꯅ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯒ ꯆꯠꯂꯣꯗꯅ ꯑꯩꯁꯤ ꯀꯦꯊꯣꯛ ꯂꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯤꯊꯤꯡꯒꯥꯏ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯉꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯆꯧꯕ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯋꯥ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝ ꯍꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯌꯥꯅꯤ ꯂꯩꯅꯤ ꯑꯄꯪꯕꯤ ꯊꯥ ꯃꯆꯥꯗ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯪꯒꯤ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯄꯔꯤꯖꯥꯠꯇꯨꯕꯨ ꯑꯁꯤꯔꯥ ꯂꯥꯏꯔꯕꯤ ꯃꯗꯣꯟꯗ ꯁꯦꯜ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯎꯠꯈꯤꯕꯗꯨ ꯑꯁꯤꯅꯤꯀꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯁꯦꯡꯅ ꯈꯪꯂꯦ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯧꯕꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯅ ꯂꯧꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯥꯏꯔꯕꯤ ꯇꯣꯜꯂꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯄꯤꯕꯁꯨ ꯅꯠꯂꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯌꯨꯝꯕꯥꯂꯣꯟꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯀꯥꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯆꯍꯤ ꯃꯁꯛ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯀꯠꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯔꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇꯤ ꯌꯨꯝꯕꯥꯂꯣꯟꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦꯗꯅ ꯑꯄꯪꯕꯤ ꯊꯥ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯃꯋꯥ ꯃꯌꯨꯝꯒꯤ
अचौबा युम संगोई लेकोल अमदी इमुंगदा थेटलिबा अचौबा घरी उबदा असी ओइरे नुंगाइबा हाइबदो खंदुना लेजरम्मी अंगांग होनबा मपुरोइबगी सेबा मसलगी सराइना मिनाइगुम लेरबसु मपुरोइबा हाइबसु करम्बा परिजात बाबूना नुंसिबिरी खंदुना नुंगाइबगी भापकी दलाल साजरम्बदो लोइनमक निंखाइख्रे हौजिक्ति अकाइबा मफम उबदा पुकनिंगना कप्पदा मंगाइरे मतम कया इमुंगी थबक तौना तौना टिक टिक लाउना चलीबा अचौबा घरी येंगलगा असुक ngakpa pot asibu aikhoigi niko khanduna haraubana chauthokchabana matomta noklammi onthokpani marakta kari matongno ngasi tarukni sure masal sijesu sana ibungo aduga hanjinakhiba matamasida masida chatkrabadi nungaigani khalamba masaldu chatkibaduda maikai pumnamak punghang hangkhre ibo saubana mabu mapana lawi haiba tabadagi sauduna lairik tamba loiraba phauba thoraktabani haibasisu kuire ninphung ngangnarakpa kari lamdano ama thabak tawduna lei hai masaksu khangdaba ibo saubabu mana maral lairabi amagumna kijarammi ngasidi adugumba mido makhongna thongna lakle kamdongni kina imung thawmina singba thalamlaba matung tuminna maning thonglomda satlaga leplure parijatna konthongdagi lauraki hai ibungo thunglare isingkalom labra mapuroibagi makhol tavada tawpham khangduduna sakhumda amuk sang amaromda amuk chat tawraga lei kadaino khara khit thurau taribra maisu hodrina kadai kaidori bage ngasai makhai bo asumna haiduna imungdu amuktang pumnin nilhallamlaga masana mai kamba haure tawpham khangduduna thamasa parijat ki hidak hange tawbada mai hauna sauduna laurakhi hai hidak ka halakhino thakningde ngasaina ibungo lakle khanglawadi khara yengna thabak singsi loisinba haunaina aiga lamkhangda thengnaramdrabadi satkhiramgadabani do masi thokani haidana aina kayarakno akon bagi wahi kharasi kanada haribano kanabu haribano khangba ngamde thamasa huingak yengak saduna ngaihak leplamlaga sakhum lomda sangkhre mapa masana phungnak mayada phamduna wari sai nanem sisu nang maibungo laktuna ngasi mari ni mangani sure puduna satkhiba tombi su mana yokani haidana pukhre masaga lejadabaduda aina mapukning nusirani khandana chalhankrabani hayeng lohallurage ko ai ngaihak leraga unaba chacharuge lawrudabasu yarani o nangi thabak tudi thadok lamledana hoi thadok charamle faida sida ama tongnaba honaba haibaduni haujik nakhoigumba BSCD lemna lehauba yaudrabani nangi nakok sikpadudi tawribra hoi haujik su marakta khara tawi ihe nangi kok sikpagi lainasi phadriboide doctor ga khara yenghansi ko ihe nahaldi sireda nokpana nanem sina makoksi I haidana hiptana lei nangdi kalen suti su thorak tredo maga narabadi angang makta hona binaba leite office su numit nini dikade aduda tombina magi phi masaduma ilaga nanem sida khurumlaga indoni bema haksangam de haiduna tai hangba laklibani haidana hek tawre leiren su no aisu nokle masinbu maha oikhre sauraga kari thoklagadabano asumna haiduna matomta no ibo saubadi masal pisak adubu mapaga mama atonbiga tanaraga tanthokre khalluvada nokpa ngamde mapanadi mama tonbu thoina luna tawde haibagi khudamdi utnaba laknari haibadi khangi ibo sauba laktuna su parijat ki niyam kaiba leite hukum tawi hai aigidi lairi ibungo gi soini ningthina taw kina ibo saubagi kari phi sugadaba lei hangi masu khumde amotpa phida maran thoi sak thiba loiraba matung magi kada sangduna lepi hangatna yenglakpada hai chak thire ibo saubana tominna haugatuna sare ahing athengpada parijat hanjilaklaga hai ibo sauba sak charabra kaya thengna halai
वा अमनिदंग हंगमलगा चाक चारगा तुमखी सादना तुमखिबसु मयावी असुम तौना मरुप यावदा लोइनबी लैता था मसा मतम लेलक्खी हनुबी अमखक थंबदुसु ngang mayum satkadawbagi hotnavada magi lanai oiba mi phanglamde chathokpasu ki maung mamanabi ama ni tinabadusu hai mi phatte tinagano ki duna thoina ngangna saknarude magi matawduda mamanabi singsu thoina lakte nongmadi mandomsa na pausela e mandomsa nare amukta lao hairakhi ayukta mapuroibana saksari ngai chatloge haina ningi Selsu mga taradang pami adubo haibadi ngamhaudre nungthil oirakle kuina sikraba mama ningsingduna kapi phuk hawatuna ibo saubagi kada tapna sangkhre ibo sauba phamungda uprakna hiplaga sithi irammi kanagumbi nungsibida iramba oiramale thamasa ubada hawatuna phammi apangbi thamasa bhap taate ngaihak tumin leraga hairei Indom sato nai haidana paula e ai ngahakta sasaruge babu halak labadi khara haibiyu ibo sawbana phani hairaga tuminna maru luktharaga phamhowe thamasa maning kada sangkhiduna mapi marol hongduna thorakle mahakna sumang yoba matamda ibo sawbana thoraktuna hairakhi imaton pajida taklam laga salabadi pharoida ahal dusu laitamale ahan badadi mama tonbu sauning lamme masak ubada nahani mapapu kudum sankrabani aduga masan pisak adu phauba mana khujin tawraga tanthokibani khanduna yamna nungsiramde adubu nongma mapagi lamsat tha masabu wahi khuding da seiduna ma buluna tawdi haibasi ibo sawbada utpa amasung magi nungsa thiganba lamsat urubada magi sauningbadu nongmagi nemthakre mapukningda magi misang sanglamme asuk kuirabasi tha masada wahi amani khumbanatana wa amukta mana hauduna nganglude ngasidi mana mapam chatkani haiba aduda mapana horen thina tobini khanduna khamlaklamme tha masasu saigani haiba khangi adubu khangna ngasidi mapamgi thorina singkhamale ibo saubagi makholdo tha masadadi mantragi matawgum oikhre khanghodana mapi tarang senkhi ngaihak tumina leptuna leiraga tapna kwanthonglomda thokre ibo sawbadi mana sakhibadu munna yengi nungsa mapi holaga imungda changlakhi waphamsi parijachu tare tha masagi dasani hariba numit aduda mayomda yamba parijat ki phurit manungda lehauba lupa tarasu leiramdre tha masasu halakle sel mangbagi wasitavada thamasa humangna pumchot chotkhre awoiba wa hairugi haina ningi madusu ngamhaudre mathangi ayukni office karam daida parijatna koirau lauduna imung pumnamak tanaba hairame hai ngasi aina halakpada yumda leiramba taragadi thana taktuna huranba mi puthokani asina singba hairame thamasa kadai waida satluni satlasira ningi onthokpani nupigi pukning mi ama thadokuna chatpa ngamkhidre asibu karamba pangdaba thamoino numidangi matam osilakle numittu thamasadadi nauna thokre tamthiraba ahingdusu parijatsu ibosawbasu hanjilaklamde hanubigi nakhokpa khonjel ga loinana ghari gi makholga masinatana pumchik chikki thamasana phamungda matomta konsillaga kaple ahing athengbada imahan thong hangdo o asumna hairakhi phamungdagi thamasa hagotli thong hangdo e ibo sawbana hangi imatondi karamba matamda sakhi imahan di khumlaktre hanna yeng thorakpa matamdadi thawmai mangalda maksillaba sakpamdu ubadagi o hairaga tuminna phamungda changlaga tumkhre thamasana hangi saksara roidra Kangkhal manungdagi sara ihairaga tumin laikre kallaba pakhangi thamoidu yuha habagum khanghodana nikhi saunaba nemthanakre yauksang naksilakle naha hanubi pumnamak kari setkani kari leigani khanaba haurakle ngasidi parijasu chathokte ayuk sak saraga numittu suti thoktana phamungda hidak thaktuna phamli
था मसा कौरगा हाय नंगबो करी फनेकी मसु पांबगे वाहंसी था अमगी ममांगदा हंगलंबा थोकलबदी था मसादु हराउबा नुंगाइबगा लोइनेना उरेंग मसुगी फिदुप मपाल नंबी अमसु हाइना खुमलमगदबनी नुमित अदो ngasi natte khumla e ama hekta parizat nokmi tawraga khummi haida hayune kari tawrabage saurabro asumna hairaga phamungda singsillaga phamhalli khanghaudana tha masa phamungdagi phuk haugatuna ibungo ubatare hairaga maram isa sadana mamai ngangi nongma ayuk ama tha masana lammaset amakhak haijrangna halli manakta maroi sar kharasu taraga lei ngasi mathwai su nungai male isei khara khara su ngangjari yumlo nabi mama nabi mau amakhak thoraktuna haire e imai pema maram oida ko saita ibu ikai silak leda aikhoidi thamasa sunoktuna hai maram oktaya dadana tobane ibema nupa ani leibabu ahal suna hasu asuk tanbadi imana pokpadagi ujadrine ho nangitana tie ibema nupa haiba jase asingakta sizinageta asumna hairaga wangang haibi mauna hadu imung sangkhre matam adumaktada ibo sawbasu kadaida satkadabagi mafi hongduna thora e hainari bawarisi taravra kanana khangani imungda sangkhre yot puraga thorakle tha masagi matungda leplaga haire e maton ai tawjage hagot piro tha masa khangkramale ha kari haiba asumna hairaga leptuna lei kanana khangni mana ngangbadu takrabara khanduna nungsa thibana taiphet taikhre magi matawdu uvada ibo sawbana nokphet tawi aduga haira e ho ai tawjage haibane tanbana sade sangduduna tawbane asi hairaga mapi takhatuna kallaba mapambom aniduna yot thangatlammi leipak yanbadu yengba yaba kumhai amane tha masana mamit kuptana yengli mamaidu ngangsilli masigi matung nongma nungthil amada tha masa masam hatuna maning thongmaya da lei ibo sawbana imaton paisa kita piyu asumna hairaga yamna kanna nokpa khangduna lei khon sitawada tha masagi thamoida kanano amana dhang launa thilabagum tawi masu noktuna khummi pidadi ko kayano pining bakhar hekta piyu aigi nateda tha masana lokthoktuna pi yasanglakpa matamda sapon manam nungsiba matum amakhak noktuna tha masada langsillammi masu noktuna ihe mangedo maida asi hairaga pukrida puduna iruzai masigi matung numit kharani haukhre ngasi nini sure ibo sawbana arum hauduna naraga leiribasi ahingdu laihau haubagi phara haiba khara naheba tawada phamungdagi tha masa haugatlammi mora amakhak singsilaga phamung mayada phamlaga humai humlure mapalomdadi haujikta nong sukhibagi pumnamak sengna samthokpagum lukhre nong machet marakta sonthangna na ngaliba thabal mangalna muna yengli asikpa ahing aduda arapada laikai pakhangki tawdrida irai laiba surda natung inna talibi tolabi radhani haina khonglamme maduna ahingdu amukka hena nungsi hankre asigumba tamthiraba ahingsida tha masana ibo sawbabu thongmai mangal khajiktang duda magi ningthi jaraba haksang duna lektharaga taraga leibadu yenglakpa matamdadi khalli nahal babugi mayumda warida abimainuna kulai soktuna tui haibadubu asuk phajarigadra khanghaudana ibo sawba naheraga mamai onthorakle tha masa uraga tominna ngaihak lei mamit pangthoraktuna mangonda munna yenglaga khitang noktuna haire e tumuro ai kaisu tawde tha masa hagatpa ubada ngaikho hairaga hagatli phamung mayaida phammi magi matawdu ubada tha masa nungsa thi amuk phamthai haire e ibungo hiptho aibu kari to haibage tha masagi ayingba makhuttu pairaga magi saraba maraibakta thamlaga ibo sawbana amuk hipthare nungaibaga loinana unmuk sikna ngaihak asum leiraba matungda tha masagi mamai manakta sangsilaktuna hanglakhi asida leibasi nungairibra tha masa
Tha masa tu sungi hairei nungai mamitta ira sen khibadu ibos saubana ukhide ngai hak leraga tha masa ki makhut khangtha thadoktuna mamai phaklang nomda onsin khre tha masa na phamungda kakhatlammi aduga magi sariba masadu tapna nanbi arapada tawdrina atat palaitana hanjin hanjin khongli natung inna talibini ibos saubadi asibadongna tuminna taraga leiri asumna kuina leiraba matungda tha masana kawi ibungo tumabra ibos sauba ngasai makhai tumdabadongna phuk haugatli khanghodana tha masabu kolaga hairei tha masa aisu nangbu asumna numit tuma hauki masigi matung numit tarani rom surakle ibos saubasu sanana phare parijat ngasi nini humni yumda lei thaurani henauga khatnai haibra karino saksu yumda sai yausang numitni angang naha ahal pumnamakki pukning anauba masu sangkhre tha masasu langjabana mahani parijat na sei panglang langanu adubu tabi naba medi kadai mamanabi singaloina raga yausang thaba yengloi naka thengba yauroi madugi nong halaga manipur gi pakhang leisabi pumnamak pungau ngaukhre laikai gi mawyam laktuna tha masabusu abirna pungang ngangna sangbire tha masasu hande magi nungaiba harauba numit aduna poloini mamanaba pumnamak satkhre tha masana tumlaga leijariba ibos saubabu singthoktuna aber tairure handuna taige tawbadagi toktuna hairakhi imaton kari matongno aisi kari thoknei khangbra ngaihak leiraga parijat halakpa matamda ibos saubana hai baji imaton bu khara luna tobiyo pumnamakse baji gi dosni asi hairaga chatkhi amadi ikaibana sibaga mana hore mari mangani yausang manungsida inem sigida leirukhige haina ibos sauba chatkhi yausang matung tha ani pharaklaba phauba ibos sauba halaktre magi bahutta parijat oina halai khara leiragadi nongma nokla duna tha masada haire imaton ai thabak ama phangle chatpa tare tha masa tuminna maru luktharaga lei wa ngange yengkhatki hotnei ngamkhidre kanano amana makok pairaga namtharakpagum haigatpagi pangal laikhidre ibo saubana amuk hairakhi silongdani sutida marakta thorkani sithika pira uko tha masa mamai haigatana hairai kaidongaino arepadi khangdri ngasi tarani sigi manungda numit aphaba amada hektamak chatkani ngasidi ai chatlage hayeng chatlamdaida amuk lakke tha masana mapi kanna khangduna hairakhi ibungo aibu waroganuko is hairaga ibo sawadu noktuna thokhi matamaduda magi mitluda pigi ira khitang chiankhibadudi tha masasu ukhide tha masana asingba mi oiramlabadi magi mamaidu ubada mabu warokhide haibadusu irai laina khanglamgadabani masigi matungda ibo sawbana ayuk ama parijat pu khurumlamlaba matung tha masada chatle imaton asitang hairamlaga thokre amana thamoi kaiba makhai kappa khanghawi